Petit à petit, é aprì, fu de, i fo le dèvejâ, ste voa, fére ôtra que sti patois. Mé portié aprèn le patois de Vèi d'Amou, y a gnan que le dève. É se vo dèvejâ le pi vo vèré, on gratâ on prâ dèjò l'api, on retrouve le patois. O yazo, y a vègon que me de : ah, sti pèrto, tro petiu po prèn tote li voa que cau. L'è tro petiu po, mé dèjà, fransé. Le pèrto l'è tro petiu po on gorjalà. On gorjalà, c'était un mot. Me su deu, fo dèvejâ le patois avoué mé-z-anfan. Mé-z-anfan m'on de portié. Si, parce que le patois l'è noutra langa, hein. É pu, l'è une langue internationale. Bon, y a dou étions en Espagne. Y avè una fèna, hein, que ancochiva le dèdzaunâ. Mon feu l'avè 8 an, me de : ah, pou demandâ mé vaï du pan. Alors mon feu le de : encore on bocon de pan, se vo fé. É la dame d'a ouyu : encore on bocon de pan. É pu, quand on a ben travaillé, on a drè a la marinda. La marinda, a Florence, la merenda. É le petit fricot qu'on a drè de prendre à 4 heures. La même chose. Donc, noutre patois l'è une langue internationale. Mé là, heureusement, y a rin mé tan de dzin que le dèvejâ. Je peux vous donner un, juste la dernière. Y avè, y a encore le boué d'Amou. On bois, près de la maison de mon occidental, le boué du Bas. É lé dzin de Rode du Monde dijè le bou d'Amou, le bois. É ora, la tsèrère du boué d'Amou. Voilà, la mère a écrit la tsèrère du boué d'Amou. Donc, y a encore du patois qui s'écrit si ne se dèvèje pas à la.